pagi. Assalamualaikum Bapak, Bu. Selamat pagi. Pagi. Apa kabar Pak? Tadi sarapannya habis? Alhamdulillah habis ya. Alhamdulillah habis ya Pak. Sebelumnya Bapak boleh saya lihat perjalanan Bapak, identitas Bapak ya Pak? Boleh sebutkan nama dan tanggal lahir Bapak? Ya, namanya Akmal. Betul. Lahir 27 Agustus. Betul Bapak, sesuai ya Pak. Baik Pak, saya perawat Putri Melinda Fianita. Saya yang bertugas di ruangan ini pada pukul 7 hingga siang nanti ya Pak, jam 12. Baik Bapak, tujuan saya kesini ini untuk melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak sesuai dengan rekam medis yang telah saya lihat ya Pak. Nah, tujuan pemberian batuk efektif kepada Bapak ini untuk menghilangkan sputum atau dahak Bapak agar nafas Bapak lebih lega seperti itu ya Pak. Untuk kontrak waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Sedia, Sus. Baik, kalau begitu saya siap-siap dulu ya Pak. Iya, Sus. Baik Bapak, karena saya sudah siap dan Bapak sudah siap? Siap, Sus. Baik, untuk memulai tindakan ini, posisinya apakah Bapak mau dirubah menjadi powler atau duduk agar Boleh, lebih boleh. mudah ya Pak? Iya. Boleh, saya mulai ya Pak. Saya ubah posisi Bapak. Baik Bapak, apakah posisinya sudah nyaman? Ya, sudah nyaman, Sus. Baik. Baik Bapak, apakah posisinya sudah nyaman? Sudah nyaman, Sus. Baik, saya pinjam ya Pak bantalnya untuk menahan Bapak agar batuknya lebih efektif ya Pak. Baik, saya pasangkan alas ya Pak agar nanti dahak atau sputumnya tidak kemana-mana. Selanjutnya ini handuknya Pak, saya lingkari handuk ini. Ibu boleh bantu saya? Dipegang ya Bu, sini-sininya. Dan ini Bapak boleh bantu untuk dipegangnya di sini. Untuk tekniknya Bapak nanti Bapak nafas dalam selama 5 kali dan yang kelima kalinya Bapak boleh batukkan. Untuk tempatnya ini Bapak boleh dipegang sebelah pegang ya. Nanti saat batuknya boleh dibuka seperti ini ya Pak. Ini boleh Bapak sekarang Bapak nafas dalam. Keluarkan. Lalu yang kedua tarik lagi Bapak. Keluarkan. Ketiga Bapak tarik, keluarkan. Keempat tarik, keluarkan. Lalu yang terakhir Bapak batukkan ya. Keluarkan. Oke Bapak, alhamdulillah ya Pak. Bagaimana Bapak? Apakah sudah lebih lega nafasnya? Ya, sudah lega, Sus. Ya, karena dahaknya juga udah keluar ya Pak. Alhamdulillah. Boleh saya ambil Bapak? Sebelumnya Bapak boleh dielapnya sama saya atau sama Bapak? Sama saya aja. Boleh. Sudah ya Pak. Saya ambil lagi ya Pak. Untuk bantalnya mau di sini atau dipindahkan kembali di belakang? Pindahkan aja, Sus. Boleh. Baik, saya akan mengecek dulu ya Pak.
itu sekarang Bapak agak lebih lega ya Bapak. Mau minum dulu Pak? Minum air hangat dulu ya Pak, agar lebih nafasnya lebih lega. Boleh Bapak minum? Oke Bapak, sudah ya Pak. Baik Bapak, karena tindakannya sudah selesai ya Pak. Bagaimana sekarang perasaannya Bapak? Alhamdulillah membaik sis. Alhamdulillah membaik ya Pak, nafasnya sudah lebih lega, lebih nyaman Pak, betul? Iya betul. Alhamdulillah. Kalau begitu karena tindakannya sudah selesai dan Bapak sudah lega ya Pak nafasnya, nanti saya akan kembali lagi Bapak pada pukul 11 siang untuk mengecek tanda-tanda vital Bapak. Dan untuk waktunya kurang lebih 5-10 menit, apakah Bapak bersedia? Iya bersedia. Baik, untuk begitu sebelumnya saya ada yang ditanyakan dulu Bapak? Tidak sis. Tidak? Baik, saya pamit ya Pak. Untuk posisinya apakah akan kembali seperti semula atau seperti ini saja Pak? Ya seperti ini aja. Oke, baik ya Pak. Saya izin pamit. Ibu, saya izin pamit ya Bu. Yuk, assalamualaikum.